Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Чир ҫаклатакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, районсенче те нумайӑн. Шупашкар тӑрӑхӗнче ҫеҫ 100 ытла ҫын чирленӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе районта мӗнлерех усӑ кураҫҫӗ? Сӑмса-ҫӑвар хупламалли хатӗрсене тӑхӑнмалли йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫак ыйтӑва Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Ырӑ кун пултӑр. Эпир ӗнтӗ ҫак питӗ йывӑр вӑхӑтра масочный режима питӗ пӑхӑнатпӑр, конечно. Дезинфекцировать тумалли шӗвексем пирӗн пур, спиртсем те пур. Объявление ҫырса хунӑ ӗнтӗ эпир ӑна. Кам питӗ маска илесшӗн мар, эпир ҫакӑн пек мӗнсем тунӑ, разовые салфеткӑсем илсе ҫакӑн пек хамӑр касса тунӑ пирӗн мӗнсем пур. Ӑна эпир бесплатно паратпӑр. Галина Колотушкина тавар илекенсен хисепӗ ӳснине калать. Лавккана чылайӑшӗ хӳтӗлев хатӗрӗпе ҫӳрет-мӗн. Шупашкар районӗнче йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеме 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗ, шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен лавккасемпе илем салонӗсене, пӗрлешӳсене, 17 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кунсерен 20 предприяти таран ҫитеҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Паянхи куна эпир 21 акт ҫырнӑ, 5 актне лавккасем ҫине ҫырнӑ, 16 актне вара халӑх ҫине ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак масочный режимне пӑхӑнманнишӗн. Шупашкар районӗнче 172 ял, 17 ял тӑрӑхӗ. Унта 60 000 ытла ҫын пурӑнать. Пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ялсене тимлесех тӑраҫҫӗ. Телее, Шемшер, Ишек, Янӑш ял тӑрӑхӗсенче паянхи куна кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ҫук. Ҫапах та ку хӳтӗлев хатӗрӗсене хывмаллине пӗлтермест. Эсир ҫак хӳтӗлев хатӗрӗсене тӑхӑнса ҫӳретӗр-и? Тӑхӑнса тӑратӑр-и йӗркене? Аха, тӑхӑнатпӑр, пӑхӑнатпӑр, алӑсене тӑхӑнатпӑр, дистанци соблюдать тӑватпӑр халӑхпала. Как-нибудь чирлесе каяс мар тетпӗр. Килте те ҫавӑн пекех, йышпа та, ҫын ҫинче те ҫавӑн пекех тӑрӑшатпӑр. Каланине итлетпӗр. Совсем никам ҫукчине пӗртак маски уҫатпӑр ӗнтӗ, унта никамран та заразиться тумалла мар. Ҫын киле пуҫласан хупатпӑр. Автобуссене хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗме юрамасть. Ҫак йӗркене пурин те пӑхӑнса тӑмалла. Автобусра ҫынсем пӗр ларкӑч урлӑ лараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ҫынсем пӗр-пӗринчен аяккарах ларни чир ересрен сыхлать вӗсене. Спиртпа обрабатыватпӑр ӗнтӗ, перчаткӑсем, пургопа перчатки. Пассажирсем пурте тӑхӑнаҫ маскӑсем. Никам та вӑрҫмасть, каласан сразу тӑхӑнаҫ пурте. Хӳтӗлев хатӗрӗсем пирӗн пурнӑҫра анлӑ сарӑлчӗҫ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ чире ҫывӑх вӑхӑтра парӑнтарма пултарӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.